Kata lah dibilangkan dicampakkan saja boleh tumbuh ya kan. Macam itulah umpamanya ya. Saya tidak punya hak, ini adalah negara orang lain, so biarkanlah orang-orang Malaysia ini yang mengkritik kerajaan mereka saja. Drop it. Oh hai, oh halo, hai semuanya, selamat datang kembali ke channel kedua Sari Dimi Sari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja dan sehat pastinya ya, amin amin. Oke teman-teman, di video kali ini ada salah satu subscriber itu yang mengirimkan salah satu video yang dia suruh akan Sari reaksikan dan bagi tanggapan terhadap video ini ya. Tajuk video ini adalah kenapa orang Arab memanggil Malaysia itu adalah surga. Wow, betul ke teman-teman? Di video Sari sebelumnya itu Sari juga ada membahas tentang orang Arab itu kagum dengan pelajar Malaysia. Nampaknya ramai orang-orang Arab itu suka dengan Malaysia ya, sampai dikatanya tadi adalah surga. Wow, apakah betul? Kita tengok dulu videonya, nanti kita akan bahas setelah video itu. Oke, let's jump. Selalu menyeru orang muda-muda, jom belajar sejarah. Jom belajar Jangan sejarah. ulang lagi kesilapan-kesilapan dulu. Kita ambil contoh. Kenapa kita kena jajah? Kesilapan-kesilapan bodoh juga. Wow. Yang mana kesilapan-kesilapan itu akhirnya mujurlah kita cepat bangun dan bangkit kembali. Saya ambil contoh. Okay. Orang putih dulu, kita belajar sejarah. Dia datang ke Melaka sebab nak cari rempah. Betul. Hak ni kita diajar di sekolah. Soal, berapa ramai orang putih yang suka rempah sebenarnya? Iya ya. Tuan-tuan hak rata berjalan seluruh dunia, pernah ke tuan-tuan jumpa orang putih hak selok cari rempah, hak makan rempah? Iya, betul. Ada orang putih makan kari, makan opo. Oke teman-teman, tadi katanya betul juga ya kata Ustadz ini. Orang kulit putih kurang berapa suka memakan yang berempah-berempah, contohnya tadi kari. Itu biasanya kita saja yang makan kan, orang kulit putih kurang ada ya setahu Sari. Makan masak korma. Ada orang putih isap gudang garam? Tak ada. Tak Orang ada. putih Ya, dia ya. gunakan bahasa ekonomi untuk nak menjajah. Doa je. Dia kata dia nak dapatkan rempah. Tidak. Buktinya 11 September tahun 1509, Lopez de Esquerra dia telah dihantar mengikuti rombongan untuk buat survey kepada Melaka. Kerajaan Portugis hantar satu kapal, salah seorang dalam tu Diogo Lopez de Esquerra. Siapa Diogo Lopez de Esquerra? Dia ni padri, tok imam. Kalau nak pergi ke Melaka cari rempah, hantar tukang masak. Iya ya, Hantar betul. chef. Kenapa kena hantar tok imam? Sebab itu akhirnya Melaka dijajah juga oleh Portugis. Dan dia jajah Portugis jajah Melaka bukannya sekejap, 130 tahun. Wow. 130 tahun. Lama. Matlamatnya 3 saja kata para pengkaji. Orang putih apa semua dia buat kajian tentang kenapa barat sibuk nak jajah belah Asia. Ada 3 sebab, dia panggil 3G. Pertama gold, yang kedua glory, yang ketiga gospel. Oh ni dia tak boleh tipu lagi dah. Kita tak nafikan goal nombor 1 kekayaan. Memang bumi kita kaya, itu tak nafi. Terengganu buminya kaya. Pahang Ya, ya. bumi kaya. Memang bumi kita kaya, hasil memang kaya. Kalau Tanah bumi subur, kita kan? tak kaya, penjajah tak ingin datang negara kita. Itu tak nafikan. Betul. Macam di Terengganu ni, bumi kaya, laut pun kaya. Wow. Sebab itu orang Terengganu ni, dia asal usul nenek moyang Bugis, laut dia memang power, tak napi. Dan bangsa hok rapat dengan laut, bangsa yang hebat. Dia panggil bangsa bahari.
Terengganu ni dia masuk, dia ada era dia panggil zaman bahari. Orang Pahang panggil zaman tori, Terengganu panggil zaman bahari. Apa makna zaman bahari? Bahari ni laut, zaman laut. Anak muda sekarang ni penakut belaka dah, duduk darat belaka. Zaman bahari ni bangsa-bangsa hok tak takut mati. Sebab orang laut dia beza dengan orang darat. Orang laut apa juga rintangan dia hadapi. Sebab laut tak ada tempat nak bersembunyi. Orang duduk atas darat, kalau ribut dia boleh duduk lagi belakang pokok, bawah jambatan, cari dinding mana-mana. Tengah laut nampak ribut, adak je lah. Jadi orang yang hidup dengan dunia bahari lebih berani daripada orang duduk darat. Sebab itu Terengganu panjanglah ceritanya, memang hebat daripada. Wow, mana nih orang-orang Terengganu? Boleh komen ya. Pada segi ilmu-ilmu kelautan. Sebab itu kita orang Melayu tadi ya. Tanah bumi kita ni kita panggil tanah air. Tanah air. Dalam dunia Melayu je panggil negara dia tanah air. Bangsa lain tak ada. Negara dia tanah je. Melayu tak, tanah air. Wow. Sebab kita bangsa air. Memang terror betul bab air ni. Orang dulu sekarang tak lah, lemah je sekarang ni. Lepas lemah. Bangsa kita tanah dan air. Air itu pun negara kita juga. Boleh main atas air ni. Dululah, sekarang tak dah. Jadi pertama sekali orang putih datang sebab kekayaan. Memang alamnya, negara kita kaya dari segi hasil bumi. Kan? Saya dulu lama duduk tanah Arab. Orang Arab kalau dengan Malaysia ni habis dia. Kalau dia tanya daripada mana? Malaysia. Masya Allah, Malaysia surga. Dia kata Malaysia surga. Dia kata apa surga pula Malaysia? Mu Arab banyak surga. Dia kata tak. Anta punya negara tanam tongkat jadi pokok. Wow. Ana punya negara tanam pokok jadi tongkat, mampus itu pokok. Dia ngaku negara kita ni negara yang paling kaya sekali. Memang tanyalah orang Jabatan Pertanian, kita punya kekayaan bumi 15 meter dalam tanah kita. Orang lain 5 meter je. Memang kaya betul. Campur apa saja insya-Allah hidup. Sebab itu negara-negara Arab kan? Dia import buah pada kita 40 bilion setahun. Sayur, buah-buah segar. Sebab dia orang ada segala-galanya tapi dia tak boleh tanam pokok. Waktu kelemahan dia. Oke teman-teman, tadi kita sudah dengar sama-sama Ustadz tadi itu mengatakan orang Arab mengatakan orang Malaysia ini adalah surga, ditanam apapun selalu tumbuh karena di sini tanahnya itu subur ya kan, kita campak apa saja selalu tumbuh, macam itu teman-teman ya. Sari rasa orang-orang Arab itu banyak yang menyukai negara Malaysia ini ya, disebabkan video Sari sebelumnya itu juga mereka sangat kagum dengan pelajar-pelajar yang ada di Malaysia ini, terutamanya tadi adalah adabnya. Dan ini juga Ustadz mengatakan orang Arab itu melihat Malaysia itu sebagai negara surga, apa saja ditanam itu akan tumbuh. Wow, sangat bertuah ya kita yang ada di negara ini. Oke, kita bacakan komentar daripada teman-teman yang berkomentar di video ini ya. Betul lah, tanah kita boleh dikatakan paling subur di dunia. Tengok je lah pokok-pokok yang besar-besar dekat hutan, semua buah-buah dekat sini, mana ada yang tak sedap. Laut pun kaya dengan ikan-ikan yang segar dan terbaik. Ini betul sekali ya, karena tanah di sini adalah subur ya kan teman-teman. Jadi apalah yang kita tanam dia mesti tumbuh. Ada juga yang mengatakan tanah kita ini tanam ubi kayu cucuk kok, terbalik pun boleh hidup. Ya, betul sekali ya teman-teman. Seumpama kata lah dibilangkan dicampakkan saja boleh tumbuh ya kan. Macam itulah umpamanya ya. Jadi kita intinya harus bersyukur dengan apa yang kita punya sekarang ya kan. Jangan lupa bersyukur. Good job. Oke, sebelum kita akhiri video ini, Sari mau menjawab beberapa pertanyaan karena ada yang bertanya, ada yang mengatakan di video Sari sebelum-sebelumnya itu ataupun mengkritik Malaysia. Dan kenapa Sari hanya mengkritik sebelah negara saja ya? Oke, di sini saya akan jawab ya. Saya di sini tidak ada hak
ataupun tidak berhak mengkritik ataupun memberi saran terhadap negara orang lain ya. Oke, Sari tegaskan sekali lagi, saya tidak punya hak. Ini adalah negara orang lain. So, biarkanlah orang-orang Malaysia ini yang mengkritik kerajaan mereka saja. Jangan orang lain mengkritiknya ya kan. Ini hanya boleh kritik pemerintahan saya sendiri saja. Umpamalah ya, contohnya mengenai anak. Kalau kita punya anak, kita hanya berhak menasehati anak kita sendiri. Kita tidak ada hak menasihati anak orang ya. Biarlah ibu dan orang tuanya saja cukup yang menasehati anaknya ya. Tak payah orang lain ya teman-teman. So itulah yang Sari terapkan selama ini. Sari tidak ada hak sekali lagi mengkritik kerajaan Malaysia ya. Sari tegaskan, Sari mengkritik pemerintahan kita itu bukan berarti Sari mau memburukkan. Sari mau kita itu mencontohi dan lebih baiknya lagi. Nah, cukup segitu aja video kali ini. Semoga terjawab ya. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye, Miss Sari.